Hustle dey for hustle. Poverty na one big puzzle. The bad epidemic wey dey make plenty people still dey struggle. No gentleman for hustle. Nothing like give me noodles. I never see poor man wey dey shout chop knuckle. This thing e hard, I tell you. Poverty dey so strong. But make I burst your bubble. E still get plenty people wey dey do on this hustle. My country people, good morning, and I hail una and I swallow for una. My name na Ogbongalicious Precious Mazino, AKA As E Dey Hot. Mama wey born me dey call me Wanyoma One. Yes, and papa wey born me dey call me Omote One of Isoko. E never too tey, people wey know me well well, they come add Pidgin presenter of the Federal Republic of Nigeria. No think am two times. If you drag the title, well, you dey on your own. You know as this program dey be. This program na Ogbongalicious Naija Tori wey you fit find for only Super Screen Television, live and direct. E get two segments. One segment we dey call am Tori for Town, the one wey go soon come, wey be say we dey talk the things wey dey for inside newspaper, and the other one wey we dey call E Concern You. Yes, that matter concern you. Yes, you go wonder say why I come start with rapping today when it has to do with poverty and hustle. Yes, because the one wey dey for E Concern You na the question wey we dey answer today: poverty or choice? Wetin dey make people do illegal and yeye work? Some people say na survival measure. We wan know. Maybe you dey at the verge of say you wan enter things wey be say e wan get to do with yeye yeye movement. Abeg stop. E no good, because last last e go over you. Everything na headquarter. Make we go for break. When we come back, we go dey talk about this matter. And by the end of this topic, you go know say the things wey you suppose to put forward for your life wey dey important na the things wey go help you to go to the permanent side. When we finish this talk, you go still know some of the good good things wey you fit use yourself do instead of to dey do illegal hustle. E go change perception of plenty plenty people wey dey take decision for the wrong direction. Not checking. Make we go for break. I stand gidigba. Comot am, we dey. My country people, make una dey watch Naija Tori for Super Screen TV with our ogbongelicious Precious Mazino. My country people, abeg make una dey watch Naija Tori with ogbongelicious, ogbongelicious, ogbongelicious Mazino, AKA As E Dey Hot. Papa wey born me dey call me Omote One of Isoko. Dem dey call me presenter of the Federal Republic of Nigeria. Naija Tori, watch your own, As E Dey Hot. So my country people, yes, talk your own as e dey hot. Make e no for lost, we go do our tradition. Yes, we stand gidigba, and today na face me, I face you o. I no go run away. Yes, I no go run away for inside this one. Yes, na me and you today, and we dey talk ogbongelicious thing today. Make e no for lost, we go go to the Tori for Town. But before that one, make I ginger your swagger. You know as we dey do am, we go do our slogan. E no get as e be, yes, we must do our slogan. Naija Tori, talk your own as e dey hot. Now, now, now. Yes, as the anointing leads today own. Now, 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 onto the matter. Make e no be like say we dey vex for onto the matter. The one wey dey for here, for inside Vanguard, e say Delta government frowns at unauthorized illegal fee collection for inside the public school for inside the matter. And you fit find that ogbongelicious story for inside the Vanguard. E say INEC must guarantee the supplementary pools. And this one sef na still matter wey concern government. So you too make you try, make you read am for inside that tori as e be. I thank God for the plenty, plenty people wey dem don graduate comot for Free Readers Association. Dem don enter, yes, the Naija Tori, yes, Tori for Town. Dem don enter the association. So just sit down for us, relax, sit back, and we go dey dish and dey give you as we dey dish and dey give you. So straight bullet kills 18-year-old for Lagos during the police gunfight with cultists and kidnappers. Yes, this one pain small. Never too tey, we never even recover for the one wey happen for collapse. Yes, dem come dey talk say straight bullet come kill person. Abeg, no be half story. Go inside Vanguard, make you get the full story on top that one. And people wey be say dem lost their 18-year-old, abeg, make una take heart as oyibo people dey talk and say, may God give una fortitude to bear the loss for inside this one. Sharply, Lagos building collapse, Ambode set up five-man committee to probe Itafaji tragedy. Yes, Lagos State government, dem no even relax for the matter. Dem take am up, yes, sotey five-man committee don dey inside that one. Yes, just the way be say for your village, you dey get elders wey be say dey talk for Igwe Palace. Yes, Lagos State government, dem don still get their five-man committee onto this one. And we hope say by the end of time, dem go fit bring better things come out for inside this one. Wey be say people wey be say the thing affect, dem go fit help them. And collapse, e go sef, e go comot for inside that matter. We hear about the one wey dem dey do, wey be say dem dey do operation for the house wey no make sense. Yes, Lagos State government, thank you for that one. All the house wey no make sense, dem dey fall am onto this matter. And you, yes, after this collapse matter, we see plenty, plenty house. Some sef wey dey burn, some house wey be say dey do, I swear to God, dey burn like this. So you wey be say dey stay for house, no wait, I beg you, no wait make house collapse first before you go take dey find. If you dey waka for your house, if you dey come, whether na upstairs you dey stay or na downstairs you dey, if you see say if you crack small, abeg, make you call people wey dey concerned, make dem find solution to that one. Yes, because you go say e no concern you, e no concern you. E just be like the day wey be say anything bad thing go happen, person no dey know. E go just happen. So make you sef dey look. You wey dey rent house, we don even talk this one before. No be all house you go see, you go go rent. Abeg, try inspect the house. Be agent for yourself. Look the house well well, back and front, before you dey give people money to stay for inside that house. Make you also study the life expectancy of that house. Yes, I know say many people no go school for that one, but ask people wey know as e dey go, maybe engineers, maybe architect, people wey be say know as e dey go, dem go tell you say this house no be house wey be say the television clear for this matter. Make you try run for inside this matter. Make e no be like say I dey talk too much for inside this one. Yes, but I go talk too much. You know why? We no want make people kpai again. I know say you don get the gist. And sharply, Bayelsa monthly salary bill rises for inside that matter. So make you try know the amount wey e rise to. Yes, no be every time I go dish, dey dish, dey dish, dey give you. Try make you know am, make you grab your Vanguard for inside that one. The next one wey I get na the one wey be say dey for Punch. I don go straight sharply to inside Punch. E say North Central APC reps, dem want speakership for inside that matter. And PDP, Atiku, INEC people dey show say dem beat for with 1.6 million votes. And na so that matter be. Make you try, make you see for inside that one. And the one wey we go take again say how my aide died after making statement to EFCC. Na im be Obanikoro, na im dey talk that one for inside there. Make you try, make you read am. How Unilag alumnus raped, stole student underwear. Na police dey talk this one. The one wey dey trend now, abeg, abeg, abeg. If you dey stay house wey be say plenty people dey, yes, abeg. This your underwear, yes, your pata now, na very essential commodity, yes. Na very scarce, dey hide am because we don hear say people dey wey dey carry people pata, dey go do different, different thing. Abeg, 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 abeg. You wey be say dey carry people pata, dey go do, abeg, how market? One day hand go touch you for inside that matter. This life na small, small, take am jejely. One day, e go pure. Your hustle go pick. Yes, na make we dey talk about this one wey we wan talk for e concern you. Yes, poverty or choice, wetin dey make people dey go inside all those kind hustle for inside that matter? I dey beg, I dey plead. Yes, dem say all that glitters no be gold. Abeg, you wey be say dey do different high lifestyle, you wey be say dey look the person to make you know, try reason with your brain. Wetin be the source of income of that person? Whether you be man, whether you be woman. These days, people no dey even dey ask. You just see the person, the motor just park, you no go even ask wetin be the source of income. One source of income don join wey be illegal, wey be say people dey carry pata, and police, dem no stop for the matter. On to the matter, on to the next one. Make e no be like say I dey vex, make you trust me for this one. This one na Daily Trust. Federal government to increase VAT and adjust 2019 budget. Yes, this one is sweet for inside the story. As Senate and the okay 30,000 naira minimum wage, experts na dem dey speak for inside the matter. People wey be say this wage in favour, I twale for una, I know say una dey happy onto the matter. Some people get different reaction, and different people get different reaction. No be skin reaction or normal reaction. People wey go school, abeg, you go ask them wetin e mean and wetin I mean for onto that story for inside the matter. But as e be, federal government don okay, and I hope say this one put smile for people face onto the matter. And this one, wey I go give you, Lagos listed among world's 10 cheapest city. Na inside page 5. And dem say dem list Lagos among world 10 cheapest city. Abeg, I dey ask you, Lagos cheap? Abeg, you go answer that question when the time come. Okay, okay, okay. Make e no be like say we dey vex, na so we want to round up for this one wey we dey call Tori for Town. When we come back, yes, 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 I promise, I promise, I promise. Say the bumper package wey we get for this E Concern You, na something wey e be say you go like. We dey pray say each day wey we dey do our topic, e go dey touch person, no be just to entertain you, but make sense fall upon you. That's why we also open the phone lines for people wey be say dem know wetin dem dey talk. People wey be say dem know wetin dem dey do, make dem still talk give us for inside the matter, so that we go dey receive sense for inside the matter. Maybe you be chick, maybe you be chikala, your friend don tell you say make you go over the other side, make una go do one kind level. Say na maybe somebody don dey tell you, dey trigger you, dey burst your bubbles. Say you wan die for poverty. Abeg, make we do am like this. After all, we go meet for judgment day. No do am. We dey talk the matter today. Poverty or choice? Wetin dey make people dey do yeye and illegal work? I go come back when we go go for E Concern You. Make we go for break. No think am.